Sané mangkin, tincapang titiang acara sané kaping kalih inggih punika ngwacén puisi olih Putu Anuradha Devi Kalista. Sané pinaka sisya berprestasi saking SD Negeri 1 Banyuning. Ring rahinané mangkin jagi maktayang tigang puisi sané mamurda Segara Ipian sané kakawi olih Ni Madé Ari Dwi Jayanti, S.S., M.Hum, Mémé olih Madé Sanggra, lan Basa Bali olih Sunartin, Pr. Majeng ring Putu Anuradha, galah prasida kaatur. Om Swastiastu. Basa Bali, kakardin olih Suntari, Pr. Ten uning titiang ring krananipun, suksman titiangé kategul antuk benang sutra, ngranjing manyusup tulang ngantos ka sumsum. Sané dados bagian awak titiangé. Sareng maurip saking ayunan ngantos kelih, seduké ngipi, mamanah tur ngamedalang rasa ring sajeroning basa ibu. Manah titiangé sampun kelih antuk cayané, kaborbor sukman titiangé antuk cayané. Titiang manggihin pribadin titiangé. Titiang magubugan ring masyarakat, terus masemetonan sareng sawitra. Baktin titiang ring rerama nénten ja kirang. Kasih kinasih sareng alit-alité. Sané encén kirang kapikayunin titiang nyelipang raos anyar, anggén titiang payas sané cocok ring kala puniki. Kapanggih rupanipun ngenyagang manah. Mémé, kakardin olih Madé Sanggra. Mémé, mangkin wau titiang uning, sapunapi pisarat mémé miara titiang saking kantun alit. Sasampuné tutug wulan, mémé ngarot asesambat, uripé magantung bok akatih. Mémé, titiang éling, titiang budal saking maplalianan, babak belur, gelar-gelur. Mémé giping ngasap cendana, ngaksi tur mapasihin, ngasih-asih. Wenginé titiang tengkejut, nyerit, ngipi gulgul sarwa aéng. Mémé matangi kapupu cangkriman jantos semeng. Mémé, durung polih titiang naur yasa. Mémé matilar tan matulak malih. Inggih Ratu Betara, lugrang mémén titiang, genah patut ring jagaté wayah. Segara Ipian, kakardin olih Ni Madé Ari Dwi Jayanti. Pajalané kalapu-lapu, ampehang angin sasih kawulu, nuju sané ten katuju, nyujuh sané ten kajujuh. Sakadi kedasih makeber ka pasisi. Segara lan ombak, pudak lan karang suwung. Pajalané kalapu-lapu, ampehang angin sasih kawulu. Tangkahé engsek. Yéh matané nyak marupa api maliah-liah, macampuhan sareng bias-bias téja. Pasisi kaja. Ombak, cawisin, napi sané mawasta girang, napi sané mawasta sedih, napi sané mawasta rasa. Segara durus margiang, napi sané medal tur punah saking titiang. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma aturang tiang majeng ring Putu Anuradha. Titiang nunas majeng Ida Dané sareng sami icén apresiasi.